Wel, ni'n falch iawn ar y rhaglen yma o droi allu rhoi sylw i bob math o fentre amgylcheddol newydd. A nesaf i ni am glywed am gynllun newydd sy'n defnyddio gwlân yn lle plastig fel sylfaen ar gyfer llwybrau cerdded yn Sir Fôn. Parry dwi yn project manager i gwneud â gwlân efo Menter Môn. Project sydd wedi bod yn mynd rwan ers bron i blwyddyn a hanner i codi gwerth at gwlân, hyrwyddo gwlân a ffeindio defnyddio newydd allan o gwlân i ni gael cynyddu'r pris i'r ffermwyr. Da ni bod yn mynd rwan efo'r project ers blwyddyn a hanner a da ni'n bod yn gwneud lot o gwahanol astudiaethau ar draws cadwyn cyfleinwi yn gwlân. So beth ni bod yn gofyn i pobl ydy, dewch ata ni os yna unrhyw fatha barriers lle ydych chi eisiau defnyddio gwlân a ydych chi methu. Ac un o'r prosiectau hefyd ydy'r llwybra gwlân. Efo'r llwybra, mi nath aelod o'r clwstwr gwlân so Sioned o'r cyngor Ynys Môn, dod ato ni efo barier hi oedd bod hi eisiau gwneud llwybra allan o gwlân, bod hi wedi clywed pobl arall wedi wneud o, ond bod hi wedi trio, wedi dod ar draws lot o kind of tap coch. So nath ni dechrau wneud yr ymchwil trwy'r project a siarad i'r gwahanol projectau eraill oedd wedi wneud o, gan maen nhw wedi wneud o yn y Lake District ac yn y Isle of Skye ac yn De Cymru hefyd, felly ac oedden nhw wedi ffeindio'r un kind of rhwystrera, felly nath ni penderfynu wneud o ar tir Menter Môn ac yn cyd efo projectau eraill Menter Môn. Felly nath ni ffeindio 2 llwybr oedd yn addas ar gael ar gyfer defnyddio gwlân. So llwybrau gwlyb rili sydd angen cael eu trwsio ac i ni ddim defnyddio plastig rili, ddim y geotextile membrane, jyst defnyddio rhywbeth mwy naturiol. So be da ni wedi gael ydy gael gwlân trwy'r bwrdd gwlân a maen nhw rwan efo'r traceability scheme, so felly chi gael gwlân Cymraeg neu hyd yn oed gwlân Ynys Môn a da ni wedi gael gwlân o Betws y Coed nath ni gael o gwlân. Ac trwy'r cynllun traceability mae'n meddwl bod y ffermwr yn gael mwy o pres amdano gwlân hefyd. A'r proses oedd, wel, gafon ni 2 llwybr gwahanol, so yna un ochr castell, felly oedden ni methu twrchu lawr gormod i'r mwd, so felly nath ni roed y cnu i lawr yn fflat, 2 res o'n nhw lle ar ben ei gilydd, a wedyn cerrig drosto fo fyna, 2 leer o'r cerrig. Ac yn llwybr arall, nath ni gweithio efo'r NRW yn fyna, a lle oedden ni gorfod twrchu lawr chydig bach mwy difyn, a wedyn fewn rhai ardaloedd o'r llwybr oedd y gwlân yn mynd fewn fel bales, a wedyn oedden ni'n neud y cerrig ar ben y bales, wedyn y bales o gwlân. Hyd yn hyn, yn bob dim yn mynd yn dda, da ni wedi bod lawr yna. Dwi'n meddwl nath ni'n ychydig bach mwy o cerrig ar un yn nhw, chos oedd yr anifeiliaid bach di allan twrchu chydig bach. Ond so far so good, a nhw'n ni cadw llygad ar nhw. A fel o'n i'n sôn, da ni wedi siarad efo prosiectau eraill, di hwn yn rhywbeth newydd, ond rhywbeth sydd ddim yn cael ei wneud mor aml rwan, ond mae rhai llwybr nhw wedi mynd ymlaen ers 5 blwyddyn neu fwy, ac maen nhw dal yn mynd yn dda yn fyna hefyd. So un peth byddwn ni'n monitro ydy sut mae hwn yn effeithio'r bywyd gwyllt. Achos hynna un o'r tap coch na Sioned o'r cyngor dod yn erbyn ac efallai so vet yn gorfod fynd yna i sainio'r gwlân off. Ond o pob da ni wedi siarad o prosiectau eraill, dyn nhw wedi ffeindio bod wedi amharu ar y tir neu'r fatha yr ecological surroundings fydden nhw'n deud oedd yn byd di newid. Felly da ni'n meddwl mae gwlân yn rhoi yr nutrients yn ôl i'r pris, so dwi'n meddwl bod o i gyd yn peth da, really, bod ni gallu defnyddio rhywbeth naturiol a ddim rhywbeth plastig. Da ni dal yn cynnig profion am ddim i testio'r gwlân efo'r World Testing Authority yn Caernarfon. Gynnon ni digwyddiad yn digwydd ar y Mehefin yr 8fed yn Tywyn, gwahanol ffyrdd i adio gwerth at gwlân, so sy'n gret weld cyn gymaint o ffermwyr da ni'n gallu yna. Ac os mae rhywun eisiau ffeindio allan mwy amdano y prosiect, ymunwch ar clwstwr gwlân ni, gyrwch e-post i ni, eto at gwlan@mentermon.com. Elen Parry, rheolwr prosiect Gwnaed â Gwlân y Menter Môn fyna, a'r defnydd newydd o lan i drin y llwybrau cerdded ar yr ynys.